Pakarga naman ikaw kay tita, no? No? Pakarga naman ikaw kay tita, no? Masanay man ikaw magkarga-karga, baby. Bad man yan. No? Oh. Bad man yan magpakarga. Oh. Kaya, hindi ikaw magkarga kay tita muna. Wag mo na ikaw pakarga kay tita. Popo. Ay. Hello, Daddy. Bella, magpakarga naman ikaw kay Dad. Miss mo na si Daddy. Bella. Oh, ginasikdo na ikaw, oh. Koy-koy na kami, tita. Tita, koy-koy na ako. Tawagin mo si Daddy. Daddy. Dad. Daddy. Hindi ka water? Ha? Sige si Daddy. Pasapin mo si Daddy. Dito, di ginasikdo ako, Daddy. Kausapin si Daddy, kausapin. Sige na. Hello, Daddy. How are you, Daddy? Si Mommy, umalis. Daddy. Sumbong mo si Mommy. Umalis si Mommy, no? Hindi pa uwi si Mommy, no? Kasi... Tawagin mo si Daddy. Tawagin mo, Daddy. Sige na. Sige na. Daddy. Miss you. Miss you na, Daddy. Miss mo na si Daddy, no? Daddy. Cry na ako, Daddy, oh. Tawagin mo si Daddy. Tawagin si Daddy, tawagin. Daddy, sabi mo. Daddy. Tawagin mo si Daddy. Daddy. Sabi mo. Tawagin mo si Daddy. Daddy. Daddy, miss you na. Sabi mo kay Daddy. Sige na. Kaintindi na ikaw kay tita? Ha? Mag-cry na ikaw, no? No? Stop na to ni tita? Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, no? Daddy, bye-bye.